Trust in the Lord. Karai Kasang hpe kamhpa nga mu. Trust in the Lord. Karai Kasang hpe kamhpa nga mu. Okay. Ya hte ngai, Myen mungdan wa, Yangon kaw, nye kaw nta gaw dai Sanchaung, dai nawku jawng shawng kaw nan re. Anhte gaw nga grai asin pye, ndai maga de, nhpu gaw ndai maga de gaw, Lashu kaw soi sai na, de ntsa hta Pahtama htat kaw, nye nhpu yan gara kaw, wa machyu, wa mana ai hku re. Shaloi mung dai kaw na, dai na hte sha yang, dai re ai hku re. Ai, dai kaw anhte du yang, ja ni langai mi hta, Yangon Times magazine hta langai mi hta, grai ahkyak ai wa hti dat yu shaloi gaw, amyen ni grai hkrit taw nga lam hpe, hte gaw, ndai shanhte a tai ai i, Beijing tai ai, sara kaba wa hku na tsun da ai, laika hpe ngai hpe la wa u gaw, nga ai, Yangon magazine de le, grai ahkyak ai nga ai. Shanhte gaw dai ning gaw da, နှစ်ဂဏန်း, 1374, 1374, dai ning re da. Dai majaw, နှစ်ဂဏန်း re ai majaw gaw, manu mana, n chyi n mu, dukha, tsin yang, kachyaw sha na hkying re. Grai hkrit nga. Dai hte, Shwe Dagon kaw langda kru bai sa na, kawan rai jang, grau hkrit. Dai majaw, shaning shagu အန္တရာယ်ကင်း, အန္တရာယ်ကင်း, အန္တရာယ်ကင်း nga ai gaw, အန္တရာယ်ကင်း hkawm gaw nga, ကင်း she ကင်း hkum hkrit. Hpa majaw ta? Si na hkrit ai majaw. Ya langda dai, langda dai kru gaw, dai kaw wa hkring rai nna, shanhte a sara kaba ni, sara ni, sara kaba ni, sara ngu gaw, grai sara chye ai sara kaba. Shanhte a တကယ့် အထက်တန်း အောက်တန်း ဘာတန်း ညာတန်း ဘူးတော် dai ni, sara, dai sara kaba ni gaw, gara hku tim ရက် 100 chye tim n lu ai. ရက် 100 chye tim n lu ai. Dai hku tsun. 1947 hta, ဗိုလ်ချုပ် အောင်ဆန်း si ai a နှစ်ဂဏန်း re, dai gaw ga na. Dai hte na, hkye naw naw naw, ya ngai myit lap ai. Ya dai, hkum tsawm na du hpa hte, hta chye ni jawng gaw, wa ai, နှစ်ဂဏန်း re da, dai နှစ်ဂဏန်း chye byin ai re. Ya dai ning gaw da, 2013 ခုနှစ် hta, နှစ်ဂဏန်း shani ni sadi ga da, ngalin kaba wa na re, bai nga. Shanhte gaw dai hku tsun ai hku rai nga. Shanhte gaw tsun ai gaw, ya she tsun nga, Chyum laika gaw tsun da gaw, grai la sai nga. Nang nawn kaba wa na, masha manu na si na, htam sum hta na htam mi si mat wa na gaw, grau rau ai da, Chyum laika gaw rau, ya she na ya hkrit rau nga. Anhte gaw n hkrit n shet Karai Kasang kamhpa hte nga re wa. Dai yang dai, shanhte a, dai hku di dai, ya dai ning gaw, ndai နှစ်ဂဏန်း hta e ngalin kaba wa na re, da, Myen mungdan gaw နှစ်ဂဏန်း hta wa na re nga na hkrit taw re, dai shi na gaw, anhte, ndai shat sha taw nga shi na de, anhte shat sha taw nga, 6000 6000 dang hta kun re. Shat sha taw nga ten hta he, wora, arat gaw tsun ai le. Rat e, dang nga wa law Myen ni gaw, ngu dai hku shat sha jahta nga ai, nang law jau wa law wa e. Nang naw naw, langai ya shi na, nang naw naw. Nang naw naw ai wa, ndai hku n nawn ai taw. Ndai hku, ndai hku nawn ai. Dai gaw, nang nawn ai ni hta, ndai gaw, ndai gaw, a ja, mahkra rum rai na, wa kata wa lu ma de. Dai nang nawn. Dai majaw lang da ni sa kawai, sa kawan da ngu jang gaw dai, man sha na matu rai. Dai ni ni, dai gaw, shanhte ni ngu, dai shanhte kam la ai, hkam la lam re. Shanhte gaw byin na matu hkawk rai ga, hkam la lam re. Dai ya dai byin na rai nga, shing na byin na rai nga, nye htu ni, nye garan ni, nang gaw byin na rai nga, nna anhte si bai mu ni. Nanhte si jang gaw, sumsing lamu mung nanhte rai nga. Wora ni si hte nanhte si gaw, nanhte si sumsing lamu, nanhte kata hte sumsing. Wora ni gaw, ni de gaw, dai gaw, ya hte na ahpyit apyet i, ya hte na ngai du yang na mahkrum madu, dai ni hta byin taw nga, byin mungdan de hkrit taw nga ai ngu lam gaw, dai rai taw ai. Dai majaw, ya, grau na ja ai gaw du na ra, ngu la nga ma ai, la hte hpe du na ra. Dai majaw, Karai Kasang hpe kamhpa nga mu. Ga Shagawp laika daw kaba 3 daw kaji 5 re. Na myit masin mahkra hte Yehowa hpe kamhpa nga u. Na chye chyang ai nyan hta hkum shamyet shanat nga u, ngu na re. Yehowa hpe na myit masin mahkra hte kamhpa nga u. Trust in the Lord with all your heart. Karai Kasang hpe na myit masin mahkra hte kamhpa nga u. Dai ni anhte hpyen majan ni hpe ndai yu yang, anhte amyu tsaw hpyen la ni gaw Karai Kasang hpe kam ai ni re. Ndai de na, asuya hpyen la ni gaw Karai Kasang hpe n kam ai ni re, law malawng n kam ai ni re. Ya gaw, kam ai hte n kam ai hte gasat hkap taw nga ai aten rai nga ai. Dai majaw Karai Kasang hpe kamhpa nga u, ndai ten gaw anhte Karai Kasang hpe a rai nga, kamhpa nga ai. Hkrit nga na ten n re, Karai Kasang hpe hkawm rai na, kamhpa nga na ten. Kamhpa ngu, Karai Kasang hpe kamhpa ngu hkrit ai n re, Karai Kasang hpe kamhpa ngu grau na ja wa na matu re ngu hpe tsun dan yu ai. Karai Kasang hpe kamhpa ngu grau na hkawm rai na, rawt na, grau na galu kaba wa na, grau na ja wa na, wa na re. Ya, shanhte gaw Karai Kasang e n chye ai, Satan hpe kam ai wa re majaw, hkrit, shanhte a ana ni, shanhte a gumhpraw ni, sum mat na shanhte hpa rai na. Dai ni Myen mungdan e mada yu shaloi gaw, hpyen la ni a si wa ye rai taw, shanhte a n pai nga yang gaw, ndai mungdan hta hkye lu ai. Gumhpraw manup na billion by billion lu ai gaw dai ni. Dai hpyen la ni a ashe gumhpraw lu taw jang e, ya dai kaw nga hpyen du kaba ni gumhpraw lu ai majaw kawng kye taw ai ga rai nga. Ya, anhte mungga kaw na Karai Kasang tsun ai ga gaw, na a nyan hpaji hta rai na, gade mi lu, gade mi nyan ram mu, shanhte gaw shanhte chye chyang ai gaw shanhte sa re ai majaw, lani mi Karai Kasang agrawp kau na, dai hku re. Dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng masha ni gaw gade hpe kam ai? Dai Karai Kasang hpe kam ai ni re nga na n di n da gaw, dai Karai Kasang n ra ai. Karai Kasang kachyi mi n ra ai lam re. A ngai gaw Karai Kasang hpe kam ai le, kam ai le nga na n di n da re ai gaw Hkristan re ai. Tinang a makam masham gaw hpa re mung n chye re ai. Madang ni lama mi tsun jang dai de da, wora ni dai hku tsun jang dai de, lera ni dai hku tsun jang dai de. Ya madang ni, ni kanan hta re, dai re, byin na, grau hkrit taw hkrit ya ni wa rai taw nna, nang ni e tsun ai ga ne, ngai dai majaw tsun ai, shanhte hpe ngai, kaning mi masu na lam hte hpe Yangon buga hpung ni, jahpawt kalang, dawn hpe kalang, 22 kalang, 26 kalang, 22 ngai sa ai, wan ai. Sara Ju ni a jan naw ngai ju nga jang, laban shani naw nga ga le, ngai laban shani naw nga lu sai, ngai lani mi ngai sa ai, wan shani naw nga sai. Kum hkrit Karai Kasang hpe kamhpa nga u, ndai mungga hta ni hpe lu sai. Ya dai ni na ahkying aten hta, anhte Karai Kasang hpe kamhpa nga na lam a hpe. nang n jaw ai nga sai hku na gaw, nang mung lu si wa, salung sala. Amyen ni gaw matsaw ningsang nat hpe kam ai, nat hkap wu yu, nat hkap ngu ai gaw matsaw ningsang nat ngu gaw space kaw nga, second heaven kaw nga, Lucifer re. Taw taw amyen ni na gaw grai tsaw re, nat kaji kajaw ni sha gaw shi atsam ja dang ai. Moi na myit Jinghpaw ni kam ai nat gaw matsaw ningsang nat n re. Dai gaw nat kaji kajaw ni re ai majaw, dai nat kam ai shada da n dang. Nat hte dang ai gaw Karai Kasang ai. Dai majaw Yesu hpe anhte kam ai, Yesu a mying ningsang gaw Karai Kasang a mying ningsang ai, nat hpe dang ai. Dai majaw dai ni anhte a asak hkrung lam ni, dai ni anhte a myu Wunpawng sha ni hta byin nga lam ni gaw, Karai Kasang a lata kaw nga ngu hpe le. Dai majaw gaw, Karai Kasang hpe kamhpa manoi manat na lam hpe e, Shakawn Kungdawn laika daw kaba 5, daw kaji 11. Shakawn Kungdawn laika daw kaba 5. Nang hpe shamyet shanat ai ni nlang kabu gara nga mu ga, nang shanhte hpe maga da mu ai majaw, tutnawng e kabu jahtau nga mu ga. Shakawn Kungdawn laika daw kaba 5, Shakawn Kungdawn laika daw kaba 37 daw kaji 3. Yehowa hpe shamyet shanat nga ai na, kaja ai amu galaw u, dai mung hta shanu nga nna sadi sahka hte tam u. Trust in the Lord, Karai Kasang hpe kamhpa ai ngu gaw da, Yehowa hpe shamyet shanat na nga nna kaja ai amu galaw u, dai mung hta e shanu nga nna sadi sahka hte tam u. Nang hpe gara mungdan kaw nga shanat ai? Nga shangun ai ndai Htai mungdan gaw kangka sadi sahka hte nga ai. Karai Kasang e kam ai ngu kangka sadi sahka mung n nga re ai gaw, hpang chyum, Karai Kasang e kam ai lam n re. Karai Kasang e kam ai wa a asak hkrun lam gaw kangka sadi sahka. Ndai hpe anhte myit dum ga. Latsa 15 daw kaji 11 hpe, latsa 15 daw kaji 11. Latsa 15, daw kaji 11. Yehowa hpe hkrit hkungga ai ni, Yehowa hpe shamyet shanat nga mu, shi gaw shanhte a karum ai wa hte n-gang rai nga ai. Yehowa hpe kamhpa ai, shamyet shanat ai, hkungga ai wa gaw, dai ni hpe Karai Kasang makawp maga na, dai ni n-gang re. Kadai na hkrit ai? Dai ni gade shapyen jaw timung, dai ni anhte Jinghpaw myu Wunpawng masha ni hpe shamyit kau na nga, planning gade sai timung, chye kau kau rai na, Karai Kasang a ahkaw ahkang n nga ai hta, n mai jahtum ai lam hpe chye wa ma, chye wa ma. Dai hpe anhte Karai Kasang hpe matut na kamhpa manoi manat nga na matu ahkyak ai. Latsa 18 lang na, Shakawn Kungdawn daw kaji 8. Yehowa hta shingbyi nga ai gaw, masha wa hpe shamyet nga ai hta grau kaja nga ai. Yehowa hpe shingbyi nga wa gaw, masha wa hpe shamyet ai hta grau na rai ta? Kaja nga ai. Ya anhte loi jang e, ndai ram yak ai gaw American wa mung n guru, American wa sa guru yawng gade ram hkawk na, pyi Miwa wa guru yawng gade ram hkawk na kun i, gala wa guru yawng gade ram, a Jinghpaw ni n-gup hta dai chyu tsun ai. Ya gaw dai ni sa yaw, American wa ya gade nang karum na ra. Hpa mung American la taw nga ta, Karai Kasang na e karum nga le. Atu Karai Kasang e kam jang ngu sai, American ni n karum nga. Dai ni sakse sumhpu lawm yang sum ai nga ai. Sakse sumhpu lawm rai, Elia masha yan mung lawm, sa gasat jang ai, Israela ni yawng hkyen sum ai. Dai Karai Kasang a sakse sumhpu hte lawm na sa gasat jang ai, sum ai. Yu yang Karai Kasang n nga ni ngu na zawn re. Rai timung, dai Israela kashu kasha ni shaga n madat ai majaw, Karai Kasang sakse sumhpu lawm ting hpa rai ta? Sum taw. Gai, sum na ai dai Israela ni a manu na ahkyak shangu tawn ai sakse sumhpu hpe Hpilisti ni la wa sai. Hpilisti ni la wa jang, Hpilisti ni a kahtawng ningchyawng na masha ni si hkrai si, shanhte Dagon hpara de ma daw galaw mat. Israela ni n gasat ai law, dai sakse sumhpu gasat ma u, ndai Hpilisti ni a mungdan ting mahkra hten za sharun kang wa jang e, nau hkrit na dai ni hpe, Israela ni hpe sakse sumhpu bai sa sa. Dai ni nanhte n gasat tim Karai Kasang gasat na re. Anhte Karai Kasang a maga de na nga ni jang, anhte n gasat tim Karai Kasang a gasat na re. Dai hku kam, dai hku kam. Ya gaw anhte kam, mashakam shanhte hku n nga. Ya na taw nga sa Samsun e hkrum ai, hpyen yen ni hpe sa lu, hpai kayat, bai bye mat ai, kak dan nga u. Sinhpawt na zawn ting nga. Dai re na, byin taw nga, kak, dai ram ni taw nga, nawku jawng mung sa ra. Lup hpa hte wa kajen na zawn mu. Dai ni Karai Kasang na ne kam na, kam ra ai. Dai ni kam na hte rai sai. Ndai sakse sumhpu shi gasat ai. Anhte hpa n dang di lu ai. Karai Kasang lawm ai rai yang, Karai Kasang shi gasat ai. Anhte Karai Kasang hta kangka nga na matu, kamhpa nga na matu ya rai. Ra ai lam hpe chyum ai ga wa tsun ai. Hai. Nambat lahkawng hta, mi na nambat langai kamhpa nga, nambat lahkawng hta, myit masin mahkra, whole heart, myit masin mahkra. Myit masin mahkra hte galaw na lam gaw hpa baw ta nga yang, whole heart, myit masin mahkra hte galaw na gaw, nambat langai gaw, in love, tsawra myit hta. Nambat langai, tsawra myit hta. In love, Karai Kasang a tsawra myit hta. Whole heart ngu ai, myit masin mahkra hte ngu ai kaw na nambat langai gaw, in love, tsawra myit, ချစ်ခြင်းမေတ္တာ. Tara Jahprang laika daw kaba 6, daw kaji 5 hpe hti ga. Tara Jahprang laika daw kaba 6, daw kaji 5. Tara Jahprang. Ndai na a Karai Kasang Yehowa hpe, na a myit masin mahkra hte, na a kraw lawang mahkra hte, na a n-gun lagaw mahkra hte, tsawra nga u. In love, Karai Kasang a tsawra myit hta, tsawra nga ra ni anhte a rai ta? Nang Karai Kasang hpe tsawra nga ai, myit masin mahkra hte tsawra ai, ngu gaw, in love, mahkra hte hpa rai ta? Tsawra na matu Karai Kasang tsun ai. Ya gaw, chyen mi tsawra, laban shani rai yang tsawra, langai shani rai yang bai man man, laban shani rai yang tsawra, langai shani rai yang bai man man, laban shani ndai ya na yi hkum mi, ya sara tara gaw na yi hkum mi, angu gaw, dai ni gaw naw, lami sha shi gaw angu gaw, ahkyak ai re majaw. Ndai gaw nanhte sa jawng rai na, ndai le sam dat na, nau nga ai nga ni galaw rawng na rai nga, nau sha she la ai. Bang ni hta, na yi hkum mi sha, anhte mungga sam dat na, dai hpe gaw sha she na shamat kau jang gaw, langai a shani hta na bawnu hta hpa n rawng sai, nang hte Karai Kasang mung hpa n seng sai. Alaban 78 alaban re nga na, gan jaseng la na sa ai gaw hpe tsun ai n re. In love ngu gaw, nang Karai Kasang hpe tsawra ai rai yang gaw, da, dai tsawra ai myit, matut manoi tsawra nga na Karai Kasang hpa rai ta? Ra ai, laban 70 sha tsawra nga hpe Karai Kasang n ra ai. In love. Nambat lahkawng hta, in obedience. Nambat lahkawng hta, whole heart hta, nambat lahkawng hta, in obedience. Nambat lahkawng hta gaw, madat mara ai hta, madat mara ai hta. 119 lang na, shakawn kungdawn, daw kaji 2. 119 lang na, shakawn kungdawn, daw kaji 2. Shi a sakse ga hpe matsing nga nna, myit yawng hte shi hpe hkan tam ai ni a lu nga ai. Nambat lahkawng hta, madat mara lam hpe tsun ai, obedient, doing and knowing and doing. Madat mara ngu hta hkan sa ai naw lawm ra. Nang madat mara, na la na n hkan sa ai gaw dai madat mara n re. Chyum laika hta tsun ai, kahpu kanau lahkawng nga ai. Kahpu hpe tsun ai, san na, yi de san na, gara n sa ai. Rai na, san na nga wa gaw n sa na, n sa na nga wa gaw, sa ai lu, dai gade shaga madat de ta nga, ndai Chyum laika ma hpe laika ma. Dai ni nanhte Karai Kasang a ga madat ai law nga na n hkan nang ai ni rai nga u, anhte myit u. Dai majaw in obedient, whole heart ngu hta in obedient ngu obedient, kai hkat ai lam re. Nambat masum hta in trust, nambat masum kamhpa ai lam, kadai hpe kamhpa ai lam, Karai Kasang hpe kamhpa ai lam. Ga Shagawp ai ga daw kaba 3 daw kaji 5 re, dai ni na n di sai. Nambat mali hta gaw, in prayer, kyu hpyi ai lam hta. In prayer, kyu hpyi ai lam hta. Yeremi laika daw kaba 29 daw kaji 13, 14 hpe hpyi u ga. Yeremi. Yeremi laika daw kaba 29. Daw kaji 13, 14. Myit masin mahkra hte ngai hpe hkan tam yang, nanhte ngai hpe mu na myit dai. Ngai mung nanhte hpe mu shangun na nngai. Nanhte hkrum ai, bawng dung ai hpe ngai shabai kau nna, nanhte hpe shaden shabra kau ai hpe mung, mung de ngai nanhte hpe bai woi wa na nngai, nga na Yehowa tsun ai. Chyu hpyi e, shaloi dai hku hpyi. Ya anhte chyu hpyi e, majaw mi hpyi e. Chyu hpyi ai shaloi, myit hkrum mang grup ai de hpyi ra. Ya anhte hpun htum rawt jang, nawku hpung ni, chyu hpyi ga, chyu hpyi ga, chyu hpyi ga, myit hkrum mang grup ai. Nanhte langai lahkawng, myit hkrum ai ya, ka-ang e ngai hpa rai ta, nga na. Myit hkrum ai hte chyu hpyi ra ai ni anhte. Kyu hpyi ai hpe majoi mi sha, anhte n mai hpyi ai, myit hkrum mang rum ai hte anhte hpa rai ta? Anhte myit n hkrum ai sha chyu hpyi yang, Karai Kasang ngu dat ai. Ya dai ni anhte hpun htum rawt jang, nawku hpung chyu hpyi ga law. Myit hkrum ra. Kadai hta myit hkrum ra ta? Karai Kasang hta myit hkrum ra. Shaloi kyu hpyi u, lu na lu. Kamsham ai myit hte anhte hpa rai ta? Mara raw dat ya lam hte anhte chyu hpyi ra. Chyu hpyi shaloi manang wa, mara raw ya. Ya wa na gyit hkang dau na ai kyu hpyi gaw, maroi ni masin nsi ai, nyen ni, Ya, ndai ni, Karai Kasang e machyoi mi gap dat ai pala pyi wa hkra shangun u. Dai ni hpe kadaw kau ya rit, atsat kau ya rit. Karai Kasang hpe shi ama nga na shangun na chyup hpyi madat ai. Hpa majaw ma gyit hkang da ai lam hte chyup hpyi ai Karai Kasang. Shaloi gara da, dai o, nye na jet kaw na hpe hpa rai ta? Karai Kasang gaw tinang a hpyen wa hpe tsawra ai hte, Karai Kasang hpa majaw dai zawn nga ta nga yang, nang tsawra jang, nang maga de ngai nga na, ndai de ngai shatup kau na. Dai hte she, taw na mung wora ni hpe matsa na, ndai hpe matsa re. Ma ni na ngai hpa majaw jawng ma ni gap ai, ma nga, kai mayu ra law, matsa hte nawng nga na wa, shan ni hkap ga ai wa, nga wa, kanu ni, kawa ni, rai ni tam tsun ai na, kap taw nga ai jawng ma ni. Galoi nhteng gaw dai de chyawm baw wa na ra. Kang kap. Majan pa sa wa matsa na sa kap. Karai Kasang a dawng hkawn sharawt na, gap nga ai gaw matsa na sa kap ai ni nga taw nga. Na, dai mu taw nga. Jawng ma. Karai Kasang e n kam ai ni dai ni nga taw nga. Hkrit hpa gaw rai nga. Bai, nambat manga hta in repentance, myit malai ai hta, Karai Kasang kaw myit malai ai hta. Galoi rai tim, nang myit malai lu na Karai Kasang galoi mung nang e la ma re. Ya gaw, anhte gaw myit malai ai shanang ai. Na myit malai gaw, myit malai nga bai di, myit malai nga bai di, myit malai nga bai di, re myit malai hpe myit malai n nga. Ya anhte dai hte myit malai bai di, myit malai bai di nga yang, a hpa rai ta? Ke jin jin ya bang sun lu ya de nga, nawku jawng de n sha grau sa ma. Htawng rai di sa na ma. Karai Kasang a hkye hkrang la lam hpe n gawn n sawn di na, Yesu Hkristu ngai hpe hkye hkrang la jaw gaw, ngai matsa mawa na matu, tsa lu na matu, num hkan na matu, nsen nsa galaw na matu, rai taw, te dan re. Dai majaw, anhte myit galoi myit malai ra, hpa majaw myit malai ra ta nga, ya nang grai n si, ngai grai n si, shi ngai gaw hpa hkang nga ta nga, hkum shan asai, flesh. Ndai hkum shan asai ndai gaw, galoi mung nang hpe sharu shatsang na ni? Ndai ga dat ndai galoi mung nang hpe sharu shatsang na ni? Dai sharu shatsang wa ai a, shut ai lam hpe, shut ai hte kalang ta hpa rai ta? Myit malai mu. Ndai myit malai ra lam hpe mu ai Karai Kasang rai majaw, nang da ya ja law, hku ma sa yu, nai ngan naw di yu. Dai hte ya nkau mi hpe rau myit malai n ra da. Karai Kasang kam hte Yesu a kam myit malai n ra da. Hpa mara n nga sai, dai mara de na mara n rai sai. Mara gaw galaw she galaw tim mara n rai sai nga na, shut na, matut na hpe na, galaw na si wa ma ai. Shaloi dai wa gade tsan ai, marai di de sha sa ma ai. Karai Kasang hpe n gawn n sawn di ai. Dai ni na anhte ndai rai na, ndai whole heart ngu hta ndai myu nga nga ai. Jahtum na hta gaw, tinang a myen hpaji hta hkum shamyet shanat mu, self confidence ngu ai, self confidence. Ndai hta anhte yawng gaw lu si ai hte rai. Ga Shagawp laika daw kaba 28 daw kaji 26 hpe hti wa, Ga Shagawp laika daw kaba 28 daw kaji 26. Tinang myit hpe machyu ai wa gaw angawk ai wa rai nga ai. Hpaji lam hkan nang ai wa chyawm gaw tsin-yam lawt na ra ai. Tinang a myit machyu ai. Loi mi hpaji chye wa jang, myit machyu mayu wa. Loi mi lu jang, kawng kye wa. Re gaw, dai ni anhte Jinghpaw ni hta dai gaw, loi mi hpaji chye wa jang, hpa rai ta? Rai chyum wa. Dai ni hte na, matang de, nga na master de, nga professor de, ndai de wa, se machyu u. Ndai ni hte, dai ni naw nem ai. Ya anhte a nang hpe gade htan da ai? Nang hpe hpan tawn hpan da Karai Kasang hpe malap ai majaw nang dai zawn nga ai. Dai ni anhte hpung masha ni, ngai nga ai myit masin naw rawng nga yang gaw, nang Karai Kasang hte shingjaw nga ai. Dai wa hkrat sa na, hkum da yu. Galoi mawk ai, awk tim hting ai na re, aw, ayai ya ai ma na ra. Dai na, tinang a hkum hpe confidence, kadai hkum. God confidence nga yang hkrak ai, self confidence nga yang manu mana n hkrak ai na hpe hkrai sa. Hpa majaw ta, ngai gaw ngai rai nga ai hte maren ngai re da hkrai sa. I am who I am. Ngai gaw ngai rai nga ai hte ngai re ai ngu Karai Kasang a tsun. Dai ni anhte a asak hkrung lam ni hta Karai Kasang hpe kamhpa mare marat. Ya anhte Jinghpaw Wunpawng sha ni grau kamhpa mare marat ra. Ndai ram duk hka tsin yang hpung taw nga ai. Ndai ram ni masin mahkra hte dan shani shana hpyi ra nga ai ten hta, n chye, n hpaw, n se n sa rai gaw, n galaw ai. Karai Kasang anhte hpe yu taw nga, makawp taw nga, sakse law law nga taw nga, dai zawn rai timung, dai ni anhte a awng padang gaw Karai Kasang re, wow! Buga de gade hta yak ai, ya hte na hpyen gasat ai gaw, myen ni matsat da kalang na si mat ai. Shang dan ni mung si gaw si rai timung, latsa ram ai. Rai yang, dai ni tayin langai mi hpe, wow, kaw sun mat tut ai. Shanhte shada da manu mana n ngwi pyaw timung, dai zawn rai na, anhte a manaw manang ni, myu tsaw hpyen la ni, wa de yak hkak jang jau hkrum nga, apyaw rai na, nga, dai hpe tsun, nang mung lit nga ai, ngai mung hau rai na, lit nga ai hpe, ya de tsun yu ga, hpa ta nga yang, anhte galaw lu hpa ta, Karai Kasang hpe chyu hkyi jahtau na, myit masin mahkra de, dana de tsun ai, whole heart, ngamyu nga, yawng hkra de anhte hpa ta, gasat na, anhte gaw hpa hpe gasat ai ta nga yang, myen e gasat ai re, Satan e gasat na, shanhte myen e matsaw ningsang nan hpe kam ai, anhte Jinghpaw ni gaw Karai Kasang hpe kam ai. Dai majaw, ndai ni hpe kaja wa na matu chyu hkyi ya ra ai, ndai ni kaw na nat ni hpe jahkoi kaw na kaja ai hku byin wa na matu anhte chyu hkyi ra hta, dai ni anhte makam masham dung ai wa rai hkra, dai ni anhte galaw ra ai re, dai majaw grai ahkyak ai ten rai nga ai re. Dai majaw, ni shang ai tsun ai, shanhte gaw nambat lahkawng, nambat hpe hkrit taw nga ai ten ni a, rai nga ai, nit kanan gaw chyawm ni law, chye, hpyi ni. Rai timung, anhte gaw, chyadawt dawt ga nit kanan gaw machyawm hku, chyadawt dawt ga hpaya lahkying gaw bai chyawm ai. Ni dai hpe anhte atsin ayang rai na, anhte jawm mi mang dat, dai ning na anhte a Karai Kasang a magam bungli re ya, Karai Kasang a magam bungli re. Karai Kasang a magam bungli nanhte yawng hkra chye, nanhte shakut na matu re ai. Na gaw shakut na, anhte shakut sa ga ga, grau na anhte shakut shaja let, dai ni mungkan hta masha ni yu ai. Karai Kasang sharawt jang masha ni yu ai. Dai majaw, Karai Kasang hpe sharawt ai wa hpe Karai Kasang bai sharawt ai hte, anhte amyu Wunpawng sha ni hpe, anhte hpe sharawt la n rai sha, Karai Kasang hpe hpa rai sharawt ga, anhte hpe Karai Kasang shagrau na re, yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga. Ya anhte Madu Yesu Hkristu a shana shat sha hpaw de anhte shang wa, ya anhte yawng hkra ngu na sai kun i? Anhte ngu jang, naw lahkawng na ngai kyu hpyi ya na re, ndai hpe ap nawng ai kyu hpyi na re, ndai hpe kang ngut sai ni wa lam de, wa sa wa ma.